berita ki piatum apan choro lo ni litum na choning riat eng pen hong tum ge wang pot na litum han nga choning rira lam kaning ye nang ko rat ang no ge kapit klar nang ko kalam ge la hello non malom lam ahok healam rat along pon ulo la bongo senatu nili kapeli alam galpu nili si nili pen tuliram rong hanga ke hai CEM nili tum ha Guwahati secret meeting dolo secret meeting dolo la pen ke ejo pen la APHLC pavedet po non NGO a APHLC si pedo chot po la pen mo phige nilita hala NGO a APHLC along si advisor si mandunji usi apele alam apele la pen la aphan bongo sena rap si neliphan tuliram rong hang si 7 crore troxy kuti troxy apoisa neliphan ang piadla usi alam kapeli kapaya than lapen ke nilihala nili Scorpio ke ningkan krip holo ban ulo no lama si Jimny nili loan and si chodam lok lo halata tuliram rong hang si nili panange nampi usi kapaya than lake ahok he alam Jimny ke नाम के nilisopo akleng abang loan and see nilipan Jimny na nampi seta na nampi putapu noda ateman nili ke nili arta ningkan troxy ke ra polo posi nilipan loan and long le nang pipe lama si nilisopo amen pen si loan ke alam ke non hala installment ki pinange nili pension pen si nili installment ki pi akenam ke nili hai alon ke ente sa nili so pomen kan la ke akot kagos potro nang lium lagi prezolo la pe seat mania bangta nili bolero bang se jordet si seat mani nili pi seat mania da poisa la si ala bolero bang jordet tang kok lo poisa ko videt la thike chini lo nili la rata kami claim lok si poisa pedam lab lo la pe lahilo abinong ke karbiatum inglong arat atum pan kapejok long along ri kapejok abuni tum pan kapejok ji akam ke claim lok pen si neli poisa ke neli ke chobia por anta bank pen ta ulai lab la pen pedam lab lo fixed deposit anta pedam lab lo neli non hours thalasam la sila kuti troxy tuliram rong hang si bongo senatum a ordara ting penilipan poisa na pipu kala ka ahok kali bongo senatum alang lipan order pibo la bang chini lo bongo senatum alang lipan order ki pieteng mansi la NGO APHLC aki media ka salam lo lage bongo senatum akam lo lage athema kopia posi bongo senatum claim bongo senat det kali hada kece RSS atum da dodun hada kece RSS atum lapen bongo senatu athemana litum ning do tahai ningkan pharukri ser kebra troxir kebra hinia ningkan bongo senatu benar organization pusilam le halabangso benar organization along tribal atum an pedol lap lahada Assamese tum tahadak pe dodun lo bongo sena methang dum da dolo Bihari tum tahadak dolo pen tribal ke do andum da dolo pen Khilonjia Ohomia tum tahadak si pe do atlo ka ke do de dun ke Karbia na lo hada Karbia phan bilong lo kapre amat Karbia tum ajakong papa vedet lo Karbia tum phan ajakong papa vedet pen si election ke dam tang anta Congress amen pen BJP amen pen la bongo sena pen Bihar senatum
election ที่ไปหายบองเลยเราเป็นถ้าเราตุ้ม election Congress อเมนเป็นบงโกเซBJP อเมน NC ละบงโกเซน่าตุ้มที่ไปหายแล้วก็ที่ไปหายเป็นอาจอกสีอิลิตุ้มการเบียงลงดีมหาสาวแกอลังลิตุ้ม West การเบียงลงอันตาละบงโกเซน่าบิฮาร์เซน่าตุ้มสิ control ทิพย์เลย BJP ฟัน Congress ฟันตาละตุ้มสิ control ทิพย์เลย control ทิพย์เป็นอาจอกนั่งลิตุ้มละอันละเทคลงแล้วเจ็ด2015 อันนี้การเป็นนิลิตุม PGR VGR ละเป็น government along late ละ railway along un encroachment un eviction at นังจีพุตา eviction หายให้เด็ดละeviction หายให้แกบงโกเซนาละเป็นบิฮาร์เซนาตัวมันกับเฮเรลอาเทมานนเกตัวบองอิลิตุมซี BJP ผู้บองอิลิตุมเกจอกเชลละ BJP ก็ลีเลยบงโกเซนาเลยhogalam mang ilitum ahotur je chingi nangi ilitum ahotur ke BJP kali itu ahotur ke bongko sena pen bihar sena lagi hala BJP dah kongres laka hatiar chodana arisim chodana hala tumki tuliram ronghang dah morsing tiso tam ho hala komania atokbi tam ho komania IEM tam ho MLA tam ho rupsing tam ho ronghang tam ho lai hoi an ke lage arisim chodana mongo sena tum la pen bihar sena tum arisim chodana la si idet ke che raiji la pen elong le ke che raiji pulote ekhe ke che raiji pulote ilitum ahotur chichini nai ahotur ke BJP ta kali congress kali ahotur ke bongo sena pen bihar sena la pen BJP la pen Congress atum ke lake bongo sena pen bihar sena atum arisim chalana muthenon ye chok cheke itum kachini ne pena jo arisim gupilo je plan do na ya kam ke do la hello itum aris BJP ke dun polot de la arisim si man dun lo hala bongo sena pen bihar sena atum hala tum arisim si man dun lo lage BJP ke dun Congress ke dun polot de lage hogalam lo lage mo api ilivir dia api kalang tema puge ale ave lagi non se chini nai lagi bang pir theda adet ke cerai akhe ke cerai ke ron ke cedan lote ahotur phanchi chini peme si ron ke cedan ahotur ko nanne bi ko ma ahi kapre hile abrong lote thangal le ave lagi la si non la son si cedan non na che planke la pen alang litum non mat aning ki thira hala NGO APHLC ka selam ike thang na gali lage nilitum lai huye lam kapachini penajo Tilonji Ohomia tu Adivasi atum Naga atum tribe ke do anatum APHLC lo wang lab lo non wang lab lo an hala benar organization to ke claim ke rem lo gadi benar organization ke vir ponon lani tum jong si APHLC long tribal ke doan adivasi ke doan Kilonji Ohomia ke doan celang pet lo te benar organization ala bongo sena tum ka selam benar organization ke kivir la si kivir lo pulatan te ala litum phan PGR VGR along lepenchot kalilo along ka break eviction along ka break encroachment area pen anti eviction po la pen alang litum voter list pen da council voter list pen ki amen na ke kang than po alang litum dake dori pule lipu pepin se dalang litum methang si damnang etiquette te ayo political aja ko ngavela te damnang etiquette dalang litum la ka ferisi ni litum chelang pet nang theklong si la NGO kimi ge salam ni tum arjulong la silam le ko da ni tum arjulong non nang klangi ta ho pu ni tum hanang than athema ni tum ka chelang pet aport la nang pi phuk do dia pha an man ka pi phuk do nai ta ki pu thul ko hello je ai katha ke Christiana po buyo ako APHLC ke Christiana party pu verti alang litu la pot Christiana to phanle enra Christiana tu bijan le pachik korna putamo pachik jok na putamo la sinon ke bang clear tum body ni amen puintum te di ne bang ke thoma tum bang ke Bible school ka por hitanga tu la pen evangelist asopo la pen amen ta Bible long ke do amen bang ini tu bang ke
hala inu da bangke lage Jesus calls a mission man si kami claim dun inu da bangke missionary hala tum pan NC Christian of tum pan NC Christian missionary at tum pan NC Bible school pen ke pas tang tum pan NC non APHLC ka pipukra det ka piviri akam keten dahil lagi chini lor tamelo nili amen ta puintum te det lancho tagalilang aprang men la Christmas hut pulotan te da Christian atum ajha katum hola ke thele ke duk ka chu en un ga lider apojo hola ke the tum ke chu en un e poisa ve la ma si feel along si pre Christmas service advent Christmas Kai kucing timu lakana kai diploman si alang litung ke RS long pen training ke entang pen sigi bangtang atau nang litung si RS amunit lo si pondok lah. hala ke rita gram sa pila ka gospel dong hopet lang nang neli hala ni pan la yun dei aku neli hala mo hedi hala 7 crores alam ta aku puthoi pak ko ahok he ma ke alam ke klang ke tulirang rong hang man si klang lo ke dilan apot lagi ni pan defamation lo no bi juno lo lagi la si alang li pan ke ther ko alang li ka choning ri nili alang li pan choning ri lo alang li la ka ahok ka li pura ra ka pan che thang nang ji tu si nili tuli ram rom hang pan choning ri lo 7 crores nili ke pon pu jimni da alang li si ke nam pu la pen nili hala NGO APHLC along si ke dun po advisor pu pinene ko ai kui aman la so alam henopi hala rong beti ke bang ludet jo mathada ko amar bang kama thatu bang ka thara tu maning ka ke thi dong ne ke poisa pu ang ka chu en dun dang derle itu ke der tu lo pu jala ja dengan kama tha to hu pu ke en dun na ku yo jo matha tu ke mo election ho ga vote pialing pina ku yo matha tu ke alam bang ke la tu ke ahok lagi setelah si la support ke chok chi lagi la sini tum pe klang nang pok lo la pen tu lirang ro ha ke hai pan ni nang li tum pen si chuning ri lo nang li tum keng si je alang li pe klar nang ji rata trompan je alang li neli pan 7 crores a poisa nang pipe la pen jimni agarita alang li leke nam kali pura alang pen ni tum secret meeting do puta ahok kali pura la son thom dei secret meeting do pala 7 crores alam la pen jimni ke nam pala la ke ahok kali neli pan nang nam pi u jimni la ke ahok kali pura alang li rat ang bong peklang nang la ke la tulirang rong hang ke ai alang li pan ka choning ri neli